Setu neuze hennezh zo o teskiñ kanañ, o teskiñ marteze Ivez teskiñ kanañ gant Anne-Cécile ya gant gant kreizenn an arzoù pobl. Ar c'hwi zo barrek e-barzh ar sal ivez evit respont. Ah ya. Ya, aze 'm eus bet respontet brav. Ar wech paset 'ma graet an arre 'oa ket On a bien chanté. Je comprenais. Un dra bennak 'vije c'hoant da, da glevet me eo fin an istor gant Marco memestra. Ah ya. Hein? Ah, c'est Merci. Ya, Fin an fin istor. istor. Ya, ya, ya. Ya, war-zu mais Ya, peogwir da c'houde e vo hini Nathalie. Echu Tout le monde se rappelle un peu euh, Echu C'est fini Andorifora. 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 Goude an neon Ah ya, skol. ya, ya. Voilà, après la récré, on reprend les cours. Hein. Ouais, Mais dans, dans Andorifora. Bon, voilà, tout le monde a à peu près compris. C'est une chanson des années 30. Euh, voilà, composée par des Saint-Paulitains, pour des Saint-Paulitains. Parce que je pense qu'ils auront beau euh, s'adresser aux Anglais, je sais pas si c'était Churchill ou pas euh, la Poinsée, mais bon, je pense que ça lui arrivera pas à ses oreilles, euh, la chanson en breton, euh, pour, euh, pour qu'ils euh, continuent leurs importations de pommes de terre nouvelles de l'île de Bas et je ne sais d'où. Et tu vas luner d'où tu dis. Oh là là. Ah. Et une collette. Voilà. Et je vous ai promis en plus de la rigolade. Trop farceuse et lace. Ya, ya. Oh, echu gant la politik er ganaouenn ha bremañ. He. Dizale tudoù keizh e pennoù ar vugale e vo Dorifora e-lec'h laou matreze pa rankor o lazhañ c'hwitadoù ha mammoù a ranko kemeret bicher ha morzholioù. Ket brav? N'eus netra da lavaret. Ya, da c'houde, d'ar baotred yaouank o vont kar etre an daou vrezel memestra ez eo ar paotred yaouank da da d'ober ar c'hoñje, prantad koñje ivez conscription e oa. Ha c'hwi paotred yaouank pa'z eoc'h d'an arme a ranko sellet mat bemnoz en ho kwele. Rak e-lec'h punez e kavoc'h kazi sur an doriforalouz d'ober deoc'h plijadur. Voilà, conscription, les, les pauvres appelés auront, au lieu des punaises de lit, Ah, ouais. comme à Paris, il y aura des... Des dorifores. Leun ar gwele, ya. Ha da c'houde neuze. Oh, da c'houde, en dudi, klevit. Soaz a feñch en o gwele a ra ur c'houskig mat Dervezh skuizhus 'z eus bet, tenn eo bet ar stourmad Kreiz an noz dihunet, Soaz a c'halv e bried An dorifor a feñch a zo krog em morzhed An aze a lakae sur ar baotred yaouank hag ar merc'hed yaouank da c'hoarzhin en ur glevet an dra-se. Ar paotr-se oa ket ezhomm kalz a dra hein. Pa veze komzet eus ar morzhed dija, ouh, kalz a dra. Ha da c'houde ez eus pozioù n'emaint ket, n'emaint ket war ar volenn, n'int ket bet petamant moulet pe skrivet gant Sizmoal ha François Stéphan. Met an aze 'vez klevet kanet gant Cheik an Du, Jean Le Duff, Ploueskad, tad oui, Dominique Le Duff. Ha neuze, hein, Soaz ar Feñs 'no gwele a ra ur c'houskig mat, dervezh skuizhus zo bet, tenn eo bet ar stourmad, kreiz an noz dihunet, Soaz a ra ve bried, an dorifor ar Feñs a zo krog em morzhed. Ha da c'houde neuze, O Soazig eme Feñch, te 'peus em faziet, kar va dourn din-me ez eo a oa war da vorzhed. Voilà, setu. Me soñj, Cheñch en deus ijinet an dra-se. Farsu, un den farsus a-walc'h e oa evit ijinañ pozioù dezhe e-unan. O Soazig eme Feñch, te 'peus em faziet, kar war don dourn din-me ez eo A oa war da vorzhed, met an diforañ, an doriforañ a gredan a deuio a-benn da lakaat en hor spered da dreiñ fall en hor penn. Ya, da lakaat hor spered da dreiñ fall en hor... Ouais, émotion quoi, parce que Oui, le stress. on parle que de mains, de cuisses, c'est très très sage en fait. Hein. Oui, tout à fait. Fur, fur, et Vibroléon déjà. Hein. Ouais, voilà. O Kastel Bro Santel. Mod all, pozioù ivez, ar vugale yaouank 'vez dizent alies, pa vez estren en ti e rankont diskouez o mouezh, an tad hiviziken 'lavaro krakaber an dorifor asur a zo krog en e lêr. Bon, aze zo va istor din, hein, mais bon. Ah, setu, da c'houde ez a c'hoazh war ar politikerezh, an eksportasionoù, giz ma vez lavaret quoi, hein. Ya, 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 ya. Setu. Hag ar fin, ar fin a zo un tammig bihan patriotik, bet patriotik Bro-Leon, hein, Bro-C'hall, ra. Hor marc'hadourez-ni n'eo ket taget evit c'hoazh gant an na gant Dorifora, na gant ki, na gant kazh. Ur varc'hadourez yac'h, mignon a Vreizh-Uhel, evel ne vez kavet nemet e Breizh-Izel. Nemet e Breizh-Izel! C'est absurde, c'est moyen da gant ar giseg. Ba ya, ba ya, ba ya. Non, non, Setu da c'houde war ar follenn, hein, em eus bet plijadur dizoleiñ e gwelet quoi, e oa, e oa skrivet e-giz-se da poent-se. Ah, c'est un vrai document. Bon, moi je l'ai chipé à quoi? À Google, quoi, hein, évidemment. Ah oui, voilà. Ben ouais, hein, n'on ket fur evit ar re all. E-barzh kant BZH evel-just, gant pik, kant pik. Ha peseurt liammoù a zo etre Dastum Media, e peus graet anv an dra-se, ha kant pik BZH neuze? Lavar deomp. Ya, n'eus ket liamm ebet etre Tamm ebet. kant pik BZH ha Dastum BZH. Peogwir se zo ul lec'hienn dispartiet a zo bet krouet gant ur skipailh, en o zouesk e oa Patrick Malrieu, unan deus ar re o deus krouet Dastum er bloavezh 72. Donc le lien n'est pas direct entre Caen, Pic BZH et Dastum Media, mais c'est un site qui a été créé. Pardon? Justement, le livre de Patrick Malrieu, c'est en quelque sorte un espèce de catalogue de ce qu'on peut trouver sur Caen, Pic BZH et inversement. Il y a des choses que... Bon, les paroles des chansons, par exemple, sont sur Caen, Pic BZH et les musiques aussi, les partitions. Je ne me trompe pas, hein, vous qui allez souvent sur Caen, Pic BZH, c'est à peu près comme ça que ça fonctionne. Voilà. Non, mais J'ai répondu à ta question, Mario? Ya, mais n'on ket ket Mais- barrek da glask traoù, Mais mais n'out ket aet da laerezh traoù digant Google. Google eo n'eus laeret traoù digant Caen, Pic BZH. Ah ya, ah Ar ya. kontrol eo. Kement-se. Maria. Oh, brezel tav. Ya. Ouzhpenn, war a damm paper e veze Et bon, donc- imprimerie G du Lac, Saint-Paul-de-Léon, reproduction interdite. Ah ben tiens. Ah, t'es ce paquet Zo loose. pas, ya, ça va un paquet de Il va rejoindre Nicolas Sarkozy d'ici peu. Ah oui, oui, voilà, c'est demain en plus. Ça Ben nouvelles. Marois. Ya, ya. An neb a garfe kaout ar zoom-mañ a c'hell en goulenn digant François Stéphan, kemener, 30 ru Vras e Kastell-Paol. Setu. Ya, mais Ok. Ya. Paket, Bremañ emañ e ti Leclerc ez eus ur bras ti Leclerc. paket eo bet gant an Almanted, a Ya. fuziet. Lavar d'an dud, e Ya. istor un Ya. tammig bihan. François Stéphan a oa er barzh gwir, a oa e e-touesk an drouized ha tout, hag a rebechet e oa bet dezhan bezañ war an tu-se gant ar rezistanted un tammig. Met bez' e c'heller lavaret ne oa ket er kolabo hag abalamour eo bet paket gant an Almanted, ma son otaj e Kastell-Paol. Eno e oa ar réseau Century, peus klevet anv marteze? Réseau Century a oa ya kalz a dud e-barzh. Setu oa bet paket ha kaset da Montroulez a-benn ar fin fuziet gant ar re all. Tout. Mais egile, François, François Francis Moal, a zo chomet betek bloavezhioù 80 e Kastell-Paol kanañ un tammig. Met graet o deus kantadoù a kanaouennoù. Lod lod e galleg, lod all. Fuzuilhet e oa bet e peseurt bloavezh? E 42. 44. 44 44. Ah, marteze pevar. Ah, n'ouzon. Eñ lâr 44 tu me lâr 44. Ben, diwezh ez eus bet tud fuzuilhet e-se. Ma 'z eo gwir. Ah ya. Ma 'z eo gwir petra? Oh, ben, Geier tout matre. E-giz m'o lavaret da baotr omp en em gavet er skol-veur. On est vraiment arrivé à la fac. Ah, merci. Me me zo deuet 'benn ar fin evit ober bruderezh. Ah, Ete evidon-me va-unan me bon evit ha kar bon aze komprenet ho peus n'eus ket komeret poan da zeskiñ ar ganaouenn hag ez on un tammig a-dreuz gant tout an traoù 'm eus distripet deoc'h. J'ai pas trop pris le temps encore de m'y atteler, mais je vous promets, la prochaine fois. oui, que d'ici le 11 novembre, evit beilhadeg meur Plouzeniel, e vezo kanet brav ganin-me, Bereat un tammig bihan. N'eo ket graet klasket ober lezennoù d'an dud, met lakaat ar re all da an dud da gaout plijadur kwa. Marteze e vo astennet un tammig bihan memestra gant traoù hag a sell ouzh al labour-douar a-vremañ. Oh, labour-douar bio. N'eus kement all er Bon, setu tout. Bruderezh evit bezañ asambles ivez da glevet brezhoneg yac'h e Plouzeniel a-benn miz, a-benn...